To już ostatnie kwiaty narcyzów w moim ogrodzie. Pierwsze odmiany zakwitły już w połowie marca, a te najpóźniejsze dopiero teraz, w drugiej połowie maja. To oznacza prawie 2 miesiące kwitnienia. Jesienią posadziłem mieszankę różnych odmian narcyzów, wczesnych, średnich i późnych, i był to naprawdę świetny pomysł. Gdy jedne przekwitały, kolejne dopiero zaczynały swój pokaz. Dzięki temu ogród przez wiele tygodni był pełen koloru, zapachu i wiosennego klimatu. Jeśli sadzicie narcyzy, koniecznie łączcie odmiany o różnych terminach kwitnienia. Efekt potrafi zaskoczyć.